Раҫҫейре иртнӗ хӗллехи Олимп вӑййисене уҫнӑранпа нарӑсӑн 7-мӗшӗнче ҫулталӑк ҫитет. Ҫак куна хӗллехи спорт тӗсӗсен кунӗ тесе палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та республикӑра чӑн-чӑн спорт уявӗ иртӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркипе тата спортпа туслӑ ҫынсене Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ 2015, Пирӗн шанӑҫ пӑрӗ тата коньки ҫинчи дискотека кӗтет. Нарӑсӑн 7-мӗшӗнче хӗллехи спорт тӗсӗсен кунӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти тӗп стадионта пуҫланӗ. 11 сехетре «Пирӗн шанӑҫ пӑрӗ» ятлӑ конькипе чупассипе ӑмӑрту пуҫланӗ. Унта хутшӑнас кӑмӑллисен 50 тата 100 метр тӑршшӗ дистанцисене конькипе чупса тухмалла. Коньки прокачӗ те ӗҫе йӗркелӗ. Йӗлтӗр кунӗ кӑҫал эпир йышӑнтӑмӑр икӗ ҫӗрте ирттерме, икӗ кун ирттерме. Пӗрремӗшӗ вӑл спортсменсене удобнӑрах, вӗсем ӑмӑртма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та 5 километр, 10 километрлӑ дистанцисене эпир ирттеретпӗр Лапсар шкулӗнче, питӗ чаплӑ трасса ҫинче. Саккӑрмӗш числора ирттеретпӗр пӗтӗм халӑха йӗлтӗре юратакансемшӗн, да, 2 километрлӑ трасса ҫинче. Раҫҫей йӗлтӗр йӗр 2015 кунне республикипех пурне валли те кашни районта йышлӑ старт пулӗ. Тихонов ячӗллӗ ача-пӑча спорт шкулӗнче ҫак вӑхӑтрах вӑл спортсменсене валли иртӗ. Ҫак кун пӗчӗккисенчен пуҫласа ваттисем таран пурте йӗлтӗр ҫине тӑрӗҫ. Кунта чи палли ҫӗнтересси мар, спорт уявне хутшӑнса сывлӑха ҫирӗплетсе савӑнни. Кашни ҫул ҫак йӗлтӗр уявӗнче питӗ нумай ҫын хутшӑнать. Пӗлтӗр 47 пине яхӑн хутшӑнакансен шучӗ пулнӑ. Кашни шкултах йӗлтӗрпе чупмалли ҫак дистанци те пӗринпе ҫавсене хатӗрленӗ, хатӗрленеҫ. Вӗсем ҫак кунне ӗнтӗ 8 февральте лайӑх результатсем кӑтартасшӑн. Пирӗн кашни ҫулах пиншер пине яхӑн ҫын участвовать. Конечно, вӑл нумай сахал-и пӗр ҫӗре пуҫтарма ялтан, конечно, ҫӑмӑлах мар, но тем не менее с удовольствием ҫынсем килсе участвовать. Эпир ҫав пек праздник туса парасшӑн ҫынсене. Ӑмӑртусемсӗр пуҫне Раҫҫейри хӗллехи спорт тӗсӗсен кунне халалласа Шупашкарти Олимп стадионта спортсменсем пӑр ҫинче эрешлесе ярӑнассипе, хоккейпа, шорт-трекпа хӑйсен пултарулӑхне кӑтартӗҫ. Пурне валли те пӑр ҫинче нарӑсӑн 7-мӗшӗнче 16 сехетре кӑҫал пуҫласа ташӑ каҫӗ ирттерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Екатерина Абрамова, Александр Петров.